Karbila menamai Ingdeng Thomke Raisi Ningkan Asek ameipi mesen met pen katalon pon pamit hekja phanpura Tirikam amai lapen sanchom amai atumang bong Ingdeng Hini Klembang amai kepado pon Thereponi phai Thomke barni ada por phai kre se por malom Drongo ka grasimja klamalong Ingdeng Thomke Raisi Karbila menamai surihini rain ko rake thom Ningkan Asek ameipi mesen met pen kepachun pon thek pa meje phanpura Tirikam amai lapen sanchom amai atumang bong ardido jot pen mai kepado pon thu Tirikam amai phu Karbiang Long Autonomous Council Chairman Raju Tiswa hin pen kechari pon bangso amai along Ingdeng Thomke Raisi Karbila menamai Ningkan Asek ameipi mesen pen kepachun pon thek ja phan Tirikam amai lapen sanchom amai atum anta ke klem pon bom nang ja sai amu ke doan ke klem ke pangcheng pon bom ja phan je than pon Lapen kikim gerang nang jadim doan setami lang pon thu pa mesi kikim gerang jadim pathir pon tanglo Bangji Ingdeng Thomke Raisi Karbila met ameipi Ningkan Asek ameipi dak lok mukalong peduji phansi itik tanglo lapen dak Tirikam amai sap nitum seng tanglo sap nitum non ke klem ke dam ye buthak ka jingki sing wai pon bom lo la sikini dak rasimja klam lo ma nitum Ingdeng Hini Tirikam amai nitum pedopon lo sedak ke nitum ke claim ke dam lah review meeting alam thep tha nitum sing wai lo ko an claim ma claim tilang ma non nitum lah construction of part pendel kunana si kimji ma dining hall kunana si doji ma la pena ko ala exhibition site kunadi ma nitum reception committee kun office kunad si kimji ma penjeng lo pen sub committee tin atum stame sanchom tin atim stame ko sonson nang deng si claim nangji ma ba ko an claim lo ma claim tang lo ma penon ke wangji ppc pena pen ke claim tu nangji ma la helam thip tam ni tum ching ki ching wai Dok moka pen semsing engdi Karbiang Long live